ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯜ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯔꯅꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯆꯦꯠꯇ ꯁꯥꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯃꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯅꯥꯏꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯏꯕꯤꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯧ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯖꯣꯟ ꯈꯔ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯁꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥꯏꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯁꯦ ꯏꯔꯨ ꯁꯥꯗꯦꯡꯂꯣꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯎꯌꯨꯡꯁꯤꯡ ꯌꯨꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯦ ꯎꯞꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯎꯞꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ
ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤ ꯀꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯌꯨꯡꯁꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥ ꯃꯔꯣꯟ 7 ꯊꯨꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯞꯁꯜꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯪꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗ ꯊꯦꯡꯂꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗ ꯄꯝ ꯌꯩꯊꯔꯛꯄꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯎ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯎꯗ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯎꯗꯣ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯡꯀꯪ ꯀꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯣ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯣ
leiwa tinwa khara sonduna leimai de yungkhri adugi matung leimai de yunglaba aduda leiwa khara sonduna leimai de yungli posak ado hena yungsalakli aduma torokpa aduda jingnung satpigi manakta leiriba thawai mirel laduna jingnung satpida nokmi yengli aduga ngasigi numitta karamba luisalu haibano haiduna hanglakli wafam maduda jingnung satpina thabaga sida maipunariba yamna mathawna marinjan phariba amaibi kwakleigi oja oiriba maibi ahal aduda nangna thokpa tawkhro ngasi mahak loisinkhro adumna yathang tawkhibadagidi ngasai makhuna tharakhiba kallaba sahumsing aduga loinana jingnung satpigi manakta leiriba thawai mirelada khonglai thuna khekna lawna chatkhre tawriba thokliba punamak ase amaibi masen khakna khangnabani aduga laikai khul aduda leiriba praja singadi kari amata uwa taba nati masigi matung makhoi mayam do haibadi kwaklei adudi mahaki amaibi aduga sana kunga leiriba lanmi singado makhoi mayam punamak makhoi kunungi maikai tamna karigumba ma pairakle haibadi khangi adubu masakti udri adubu kwaklei amadi mahaki oja amaibi adudi uri matamadu ta kwakleina ima maibi kariru tawli basibo jingnung satpin matau karamna aikhoina sigumba ma tarokani haibasi khangniba jatno adumna hairakpada kwaklei gi oja nupi aduna hai masibu ngaknanabagi damaktani aikhoina sariyang tangkhiba nupa ado mahaki thawai mirel do hojik kathoklagadabani mangonda tengban halagadabani asumna makhona hojik sariyang tangkhaba miyoi adugi thawai mirel do kauthorakli tufak tufai channa nipa ado tapna thorakli matam aduta kwaklegi oja nupi aduna hai taribra lakliba khulai ase nangna woksan gadabani aduga nahar pham masda leiba yararoi adumak lairam pangda chakhrgadabani adumna hainaringai kadom gino khanghauduna thawai mirel ama safong lakle madu ubada kwaklei amadi mahaki oja nupi dung ngakpada thengli kanano mahaksina haiduna mata maduda lakliba thawai mirel aduna hauji kwaklei hoina thadoktuna thamliba sarien chanbada sijinnariba thawai mirel nipa do sumduna puthokri mata maduda nipa aduna su jingnung satpini tharakliba thawai mirel adubu phagadoribani hatgadoribani hadun tanakhri haujikti jingnung satpina laihan tarokliba khulai ado nganganaba kwaklei amadi mahaki wajada leitre tawriba khurimak asidi kwaklei gi oja nupi amaibi ahal aduna tarokhiba ngaktanina mangodu oina khulai ado paisalakli madubu nganganaba kwaklei gi oja maibi aduna yamna kanna makhut ado lonaduna tingthoktuna yamna kanna honakhi adubu khara makhai gi ngakre adubu safu aduna haujikti kwaklei gi oja nupi ado thajinda thaduna leimai da wakhal mangduna masa punamak musinduna taraga leiri tawriba sida kwaklei chensil lakuna mahaki oja amaibi adubu gyan langanaba hauduganaba yamna kanna honarakli ngehaki matung mahaksu tapna gyan lakle leimai da longkhak longna taduna tharo olaga hagulakpana oibana masa punamak ihing na hing sari haujik thadarakhiba akanba khulai adugi kallaba man safu aduna sana kunungda leiriba larmi punamak makok ngauduna leimai da loinamak asibagum taduna leiri matam maduda kwaklei hais aigi sanupa kaifarel kari thodok thulaba jano asumna maibi adubu hundoklamlaga mahake masanupa kaifarel gi manak tamna chelekli matam aduda kaifarel su gyan mangduna taraga leiramle matam maduda makoi gi sana kunungdo yamna kanna nikhibana karigumba posa oma laiting goiba polama maning khairektuna kaifarel gi makhong ye thangbado nanthektuna sugaiduna leiramle hojukti mahaki makhong odo thangduna chatpa yararoi madugidi kwakleina chensil laktuna mahakpu tapna hojiki sauraba pulum madubu inthukli kwaklei gi hai singnaba mahaki mitrang leiwana mahaki shakti sijinnaduna madubu inthuklibani macha nupa kaifarel phamunga tapna thangat piraba matung kari tawsigi haiduna wakhal tawringai kwaklei gi oja maibi do yamna sonna lakli aduga manak adu leiramba pot amada ngaphammaga ngatharaga hai kwaklei thabagase ngasi lusin taba yadabani hayengi numit jaukrabadi aigi punsi soina loirkiba yare
ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯉꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯗ ꯁꯨꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯏꯃꯟ ꯃꯟꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯁꯥꯠꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯃꯤꯇꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯁꯦꯡꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ नखुट अनिमक अइंगोंद पिरक्लुने सेने असुमना माइबी हनुबी अहल अदुगा क्वाक्लैगा मखुट अनिम पाइनदुना ममित चिजत पिसिल्लगा चिंगनुंग सापिने सेमलिबा मित्रंगी ताइबंग अदुबु थुगाइनबगिदमक्ता होनरक्ली तंजा अदुदा चिंगनुंग सापिना मखुना तौरिबदो मगमागी मित्रंगदो थुगाइनबनि हाइबा खंगलपदगी लेवा मंत्र कया सोंदुना मफम अदुबु अंगकपा फंगना तमनाहलगी खलदुना मागी खुजु खलाई पुनमक पुथोक्तुना थबक हौरक्ले क्वाक्लै अमदि चिंगनुंग सापी हौजिक्ति अकन्ब मोंगदा लान सुनबा हाइबदो ओइरकदौरि हाइबसि बिबारेलना खंगबदगी मफम मरुदगी चेंथोरक्तुना चिंगनुंग सापीदा हौजिक अई करि तौ हारिबनो लाक्लिबा अनि असि लोइसल्लो हारिबरा हाइदुना हंगी मतम मरुद चिंगनुंग सापीना यादे यादि मखोय अनि मफम मस्त लोइसल्लबदि मखोयना लोइनरक्पा सरोय ngaroy amadi मखोयगे फत्रबा थवाइना युम मसिदा नैदुना लेहौरगनि अदुना लेकाई खुलसे सोलकदौरिबनि मरम अदुना हौजिक्ति मखोयबु अइना हाना तांथोक्तबा यारोय असुमना हाइरमलगा महाक्सु ममायदो लैमायदा नोथरगा खुपाक अदुना लैमायदा नमख्रि अदुगा लैवा खरा सोलक्लि असुमना सोलबा मतुंग मनाक अदु लैरिबा तोक्सु अदो पाइदुना ngasai mahana yesinkiba uyung maning mamang tumthuklaga mokhang chengbado tok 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 jeselakli adumna tawrakpa aduta somda क्वाक्लै अमदि महाकी ओजा नुपी अदुदि मखुना तौरिबदो तौबो ngamdri masada yamna kallaba chaina khol kaya lengba thinba chitpa naba kaya ama tawrakli adumna tawrakpadagi मखुना तौरिबा thabagado maipunaba ngamdri aduma leirigai mikup aduta क्वाक्लै namam ado tapna pangthorokpadadi महाकी ममांगदा लेरिबा महाका मखुट पाइनरिबा महाकी ओजा नुपी अमाइबी अहल्लदो मैना उका काना साथेक्लबा हक्सांग अमा ओइना लेपलगा लेरमले अदुगा महाना मखोंगदा यंगथरुबदसु महाकी मखोंग खोंजेंग फावबा इना पिक थन्ना यावरबा लैमाय अमदा लेपलगा लेरमले अदुगा मसादो तपना तपना असुम पुथरक्ली अदुमना तौरक्पा अदुदा क्वाक्लै महाकी जगारुदगी फन चोंथोखी अदुमना हेक चोंथोखिबदुदा लैवा अदो मपुंग फादबनर करिनो
Quakley Mamanga Lady Ozanu Piato, who may come pang to the E. Aduga Quakley Su Hoji Mahano Uribato, Mitrangi way what Taibangamani Hyper said, how did the worker directly. I twisting to river Amabi Powder, Makwiki Zagash the Europe, Tarang Malang Chatli. Aduga, Yumadu Yana Kata, Toksuna, Sambal Zay, Yumshanbaki Makol, Tok Law Makol, Tarpada, Haujik Yana Kada, Zinung Sapido Lady Hyper Kangli. Adubu Yumadugi Mapanda, Karabna Toka the Ribano Haduna, Tong Singado, Tirapumatamadi, Tong Amata Pangre. Madugi Matung, Haujiti, Zinung Sapido, Yamna Harauna, Haujik Mahana Yumshaliba, Uyum Badugi, Makwang Sienba, Maya Adu Pawa, Laimadi Yumshilaga, Haujiti, break to the Akri. Asana to the Akraga, Lemhoriba, Lemadi Yumshin Triga, Mataki Salukado, Amuk Lemadi Yumshinduna, Yeshilakudadi. Quakley Ozanu Pia Dudi, Laimaida, Lepangam Raduna, Budrup Long to Sankri. Quakley, Toriba City Yararoi, I quite a mighty Ragani High Sec, Kanapatagi, Ozanu Pia to Pusinkalaga, Sana Kununda, Kinab Hirakli. Aduna Tauring a Yumadugi, Yana Kadagi, Quakley Butan Tapna correctly. Quakley Sukangli, correctly by dog, Canano High Bassi. Quakley na, High. Sinung Sapi Hivaduna Patra. Nang Toriba Sicarino. I Tabakta, I had upon Pirakabadi, Nahak Soya Makina Toy Mangani Kanzo. Adun High Rupada, Sinung Sapi Noklaga, Kari. Nangin Sanupa, Patrava, Kaifarelna, Aigi, Ibung Amadi in the Mabu, Matwai Mangan Kibani. Aduga Nang Engudasu, Tamka Topasari. Popodagi Ziba Amatahalatra Ai, Nasidi, Insabi, Mihabi, Butbrit Sanabinupi Wehale. Madugi Laman Aina, Singlu Haiduna Kandra. Asum na Hairaga, Mahaki Toksu Oduna, Yungu Tamibu Yunguda, Tom Jatarapada, Quakley, Makogado, Check Haibagum Nari, Makogado, Kana Paisinduna, Mahakokari Tokodabano Haiba Kanba Horokli. Aduma Lading a Ozanupi, Mahaki might be a haladusu, Hogulakli, Hojiti Mahak Silbasu Wari. Quakley Namapama Hadotuna Yamatuna Celorasi, upon Masidati Equina Lewatin one and Nakosungandre. Katkataba, Pulam Jerum Kaya Ama Katlamatung, Mahaputan Toponatanadi, Valeroi, Chilhong never tosi Haiguna, Quaklina, Mahaki Wazanupi Aduda, Hirakli. Matamarata Wazanupi Adwa, Waga Matangang Mangam Kiri, Matilado Sincre, Makong could Punamatum Dasla Bugum Tauri. Masidagi, Quakley Daw, Wazanupi Adubu, Pubugum Karigum Toduna, you will get Cento Nova Honarapada, Centopong Kankiri. Masidagi di Quakley Daw. Later, but the hector of Tomden the Sun who come to the Centorapada, you Matugi Wang with the Tari. Matamaruta, Quaklina, Kaitori was you. Asukyam Haiba, Canada with Tamli Wuzano. Madumna Kalaga, Mahag, Tungal of the Centoracli. Masidigi Mahak Sana Kunung Jorokli, Amaibi, Mahaki Waza, Amaibi Ahal Adudi, Hojiksu, Karimatangang was a pangam kidri. Mokoina, Sana Kunung Joroko Matandadi. Kunung Odo, Maina Puma Mamlaga, Lairamni. Masidagidi, Quakley Amadi Mahaki was anu Piaduna, Sana Kunung Manung Sisu, Karino Amadi Tauri Hibase, Kambadagi, Yamas Jackson na, Makwegi, Sanatonga Tapna Stangley. Asumna, Quakley Amadi, Mahaki Waza, Amai Ahaladuga, Asumasum, Singboy Lakboy Asum, Sanapatadi, Kunung Ladiba, Lami Punamakato, Apunabo Amana. Puduna Setpagum, Tupok to Paisana, Makok non Taraga, Kulai Bunamak Tadoklaga, Mapamada give a Pamamada, Tumina, Nomho, Moli Setuna lady. Matamasita Yamang Liberty, Quakley Masanupa, Kaifarel, Kunung Adugi, Kwai Mayai Tangba, Makwigi, Kunung Adugi, Yungi Yumyai Tangba Aduda, Pazaraba, Singar Salama, Targa, Maduda, Kongrai Jalaga Pamlaga. Lairamli, Aduga, Mahaki, Akoi Budana, Muslim Muba, Tawai Mirel Kaya, Koina Chatuna, Mahapu, Hat and Rabagi, Matam Tanzado, Naidun Lairabagum, Lairamli. Madu Ubada, Quakley Amadi, Mahaki Wazanu Piato, Kainotori City, Haiduna, Parapap Jensilai, Madamadu the Quakley, Oza Ahanu Pidu, the Tien Bayada Bonina, Papa Madu at Mukli Hori. Matamadu the Quakleyna, Jensin Kibaduta. Mahaki Ozanupi, Amaibi Ahalatudi, Karigumba Kara, Kanglabagum, Sanglu no Haibagi Matagum,
ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯒꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯀꯩꯐꯥꯔꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ